kwanza, Mungu kwanza, niko na Mungu kwanza kabla ya yote. Mungu kwanza, Mungu kwanza, niko na Mungu kwanza. Inawezekanaje jamani? Yaani mdoli anatembea tena mzima kabisa na hana shida yoyote ile. Ina maana huyu mganga wa sasa hivi ni feki au dawa zake ni feki au mdoli ana nyota kali sana? Mungu kwanza, Mungu kwanza, niko na Mungu kwanza kabla ya yote. Mungu kwanza, Mungu kwanza, niko na Mungu. Imekuwa vizuri